Wngkha, wngkha. Wngkha. Tak tesa, tesa yak. Ani phai aswk tong le. Yak saka sotoni okai tesa kade. Dwkhwi kakhang khe nini yakung tihajak tei wngwi. Obo kuchuksa kaithang mano. Hello guys, chwng tini phai sok paijak. O jaga hwnkhe, mo hwnkhe Udaipur Science City. Hwnkhe chwng Udaipur Science City phai sok paijak. Tini no first time o jaga sok paio, jaga hwnkhe Udaipur Science City. Hwnkhe o jaga tam khaina phai hinmale tini Kokbru gan kaisa tongo, Rirai Kosom hinwi. Hwnkhe obo no kaisa nuk manai Tiprasa Music Official channel o. Hwnkhe norok kisa kha logi naising tongdi. Hwnkhe tini ni shooting ni video rok bo nokno phunuknai tini ni. Hwnkhe puila swkang o Udaipur je Science City ni gate abono swkang nokno puila swkang phunuknai. Eyang naidi iko. Iko obo hwnkhe Science City ni gate. Hwnkhe o jaga o nukha sijak belai khub khub ya ko obo gate tak phano chwng tini o jaga video khwla lainai. Hwnkhe tini ni chini actor hwnkhe samnai di. Trep laha tani channel o. Good morning. Hwnkhe nokto nukkhana bongni sikango o chini actress o abo khe toi, phunuknai abo to. Hwnkhe tabuk hwnkhe mo chini gan sikang ongkhormani bongni Beauty Beauty. Hwnkhe Beauty Beauty ni je actress abono chini mwnai atuma. Hwnkhe nok dakti nuk mannai chini video. Hwnkhe guys, iko naidi borok o jaga nang phai tongo. Hwnkhe chini Beauty Beauty ni chini actress iko. Manus nukya, gari bising se kisa mwkhang ma phunuk sinai. Nai tongni borok nang phai tongkho. Hwnkhe norok je Beauty Beauty o support khaima hai, 1 million karima hai, o jaga bo double support khai di. Oro khai to 1 million ni bodol 2 million khai sidi o video no khai. Chwng tabuk chini shooting chole sikang chwng tabuk thangwi kisa Udaipur town o thangwi kisa tiffin rok pai mana lainai twi rok. Tamni to onek lengo. Naidi obo hwnkhe oroni bridge. Chwng o bridge twi first phailiya, chwng phaima hwnkhe o Udaipur Science City ni ukolok twi se phaisio. Tamni hwnkhe gari rai miya, o bridge twi hwnkhe gari twi miya ni bagwi chwng ukolok twi se ma phaisio, ukolok twi se entry ma risio. Video le bahai bongno saimaliya, bwskang twi entry se ma riliya, ukolok twi se entry ma rio hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk hwnkhe mo hwnkhe asol bwskang ta yang twi hapna hwnkhe norok jesa phano phaina hwnkhe yang twi ma phainai Udaipur main town o ongkhorwi o Science City o ma hapnai ko yang twi. O gate twi no ta. Thumwi ma phaisinai ta. Hwnkhe naidi ko twi hari bwswk oma. O twi hari. Oma yo mo twi tor suk le mar khe. O kirmeng cheng tongo mo twi tor mani. Oma. Hwnkhe chwng tabuk tiffin na legana sikang. Finally guys, hwnkhe chwng iko Udaipur town o thangwi tiffin twi phaikha. Nahadi. Hwnkhe obo tiffin bo puri ya, obo hwnkhe ruti sino omono hwnkhe chwng tabuk obo chalainai obono. Guys, hwnkhe chini video chengna nangkha tabuk. Khaisinai. Nwng mo tisi tong de he. Hari, ang pa ko bai kisa do. Ang tisi tong di. Thamte yang da. tabuk step phwrwng tongo. One, two, three, four, five, six. Saduk tong suka mar kheno. Practice hai de. Mwsari maya kho. Ake khemna khe. Bini chairman no nairu se tongo, abo nung nije se chari rikhi gadi, abo le khemsei. Bo ta rehearsal khalai tongo. Abo kakuma bai, abo matani mo bukjis kang snumo de. Asta bola thas numa ta khai de bo. Bo ta rehearsal khai tongo. Chari maya thang. Chari maya thang. Chari maya thang bo. Tesa khai, tesa khai de. Tesa khai do. Yang wa chini Prince nai khe bo kwrwng tongo, choreograph khai tongo bo. Ari kaham khai. Mwnwi di mwnwng, nwng ko mwkha mwnwi ya, haino mwkha tokha ya. Mwsa twtwi no mwnwi na nango. Nwng tesa mwnwi na nango, mwnwi ya khe ya phiya. Nima jol jak tongma hai sing tong sugo. Te ole final khena. Te final kheda ko. Di, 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 tam de. Yango chini ko mwnai singer khe yango gan se tamo tong chuna hana de. Haklai jak. Amo khaido. Nwng yang o mobile camera hin wansuk sidi hin ta nasi khaila. Mwnwi khaide, mwnwi, mwnwi. De, de, de. Mobile no camera hin nasi de. Wngkha, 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 tak tesa, tesa yak. Yak saka sotoni oke tesa kade. Esa tesa kagore. Nwng a system rwngya huta. Nwng yango dwkhwi o kaglak de ba. Dwkhwi kakhang khe ni yakung tei hajak tei wngwi. Obo kuchuksa kaithang mano. Jesa kuchuk phano o santi motai ko hi obo hai khe khaika hingkai kaithang man phung abo ikor swijak. Yar se bo naila. Hini hini himchile yako. Hinkhe guys, chini tini ni shoot paikha, hinkhe hor bong thaka aboni bagwi mobile camera light siri ma tong suo. Hinkhe chini video dakti phai tongo, no dakti nugwi mannai Tiprasa Music Official channel o, no support khlai tongdi. Tabuk hinkhe chini actor bai actress no kisa kok ma swng lainai. Hinkhe guys, hinkhe bongno kisa kok swngnai tini tam tamo problem no face khaina nangkha. O jaga o aswk hakchal Agartala ni hoite Science City Udaipur o phaiwi. Hinkhe sakha bahai bahai ma tongkha tini ni music video bahai wngno tei gan khe khwnathok jakha norok. Bo bahai ma tong sakha de. Khakchangmo Ata Tinku no tei plaha bini channel o offer khe bo ye. Hinkhe je nai tongnai joto takhum khurok nang tre plaha nukphinai Ata Tinku ni channel o no chini hano atuma bai swkang phukpho chini keha beauty beauty himoni keha abo paiye tre keha phai tongo nang. Nang Naithoknai hino asa kheyo, nang bo ye best to best riha, nailai di. Jang. Hingke, nwng salia da? Kok se songya. Nini first time beauty o nono aswk ko public rok support khlaikha, hingke tabok obo second time ano ro tak wng tongo. Hingke abo to 1 million cross wng paijak. Hingke tabok obo khai bwswk mane public rokno bomo hai ni reaction mane bwtwi khaina muchung sadi ta. Borok khe aswk mane kosto lengya, beauty o khe sa kosto wng thaha, abo khe iro hinkhe puila khoba, abo khe puila khoba sa kosto tha bo. Abo khe aswk rwng phurung ya kho, abo le camera no nai khe se lachi se thango hinkhe borok khe sale ang pho duibar, mane duibar no hinmai ha, tabo khe tinbar hinmai ha. Waitham. Hinkhe aswk le khe phiya bo sale aswk le mane sisa lachimo rok komwi tha na khe. Tini pho borok bai khusti, bai khusti himono se chwng kok khlaiya se. Bai khuya khe se shooting khe, hinkhe dai din rok pai ha. Skang pho khe sa baluk tha na khe, apo khe 2 din. 2 din ang thaka. 2 din ang pho so chia hor sem phiha. 2 mas se nangkha abo le. Puila deo waisa, erpore 2 mas, 2 mas poro tere saha. 2 mas nang sa bole. Tini khe salja bai pai sio. Tini khe 5ta khe pai tha, skang pho khe 4ta ro, 4:30 ro. 4:30 ro khe tini khe pai tha. Hinkhe aro pho rungya pho nang support khe mon bo ye, borok pho sa mane support khe di. Hinkhe je skang pho ni video ro, je skang pho to apo to first time khe mo ba naithoya pho no nang nai ye, hinkhe like ro rimano bo ye khaksa ha. Hinkhe Dara Tinku no pho khaksa o bo pho chuno bini channel o tei waiha shooting khe mani bo ye rimani bo ye. Rungya hin si tong pho. Nono belai hambai. Rungya hin si tong pho bung chuno uchi a support khe ye chuo tei samani bo ye chuno rimo bo ye khaksa ha, hinkhe Ata Gobi no pho khaksa o, hinkhe tei jang makeup khenai ma, bono pho khaksa o, pano se khaksa o, nai to nai pho khaksa o. Beauty o ni paiye, to obo tei keha o chwngno makeup o loge riha, chini. Sino. Sino, phaikhe de jang. Hai nukjak re nungmo, iko yang kuna song tongo kai. Tini atuma bai puila de no? Second time na? Second time. Ata Tinku bai khe? First time. First time. Brekhe ma to hala no Ata Tinku bai first time. Aswk no. Kuno kok thai aswk che ma to message. Ata Gobin bai abi atumani ni music video phai tongo. Norok dati no nuknai. Bini call phai ta. Busy bong kisa. Aswk. So. Hingke guys, hingke norok support khlai tongdi Tiprasa Music Official Channel o, norok dakti nukmaya nai chini Kokbru music video.